Hola amigos de Patagonia Supervivencia 4x4, bienvenidos al canal, bienvenidos a un nuevo video. Bueno, en este nuevo video les voy a mostrar dos cosas. Principalmente les quería mostrar mi nueva Victorinox, ¿sí? Que si la vemos así pareciera que es una New Soldier, ¿no es cierto? Pero no, es una Forester, porque tiene acá el sacacorcho en vez del destornillador Phillips. Y aparte, porque si bien las cachas son iguales a la New Soldier, acá tiene el escudo de Victorinox y no el del ejército. Esta ítems me los pasó el amigo Yeti, que le consulté cuando la compré qué modelo era, porque me la vendieron sin caja, estaba en exhibición. Por eso obtuve también un muy buen precio por la navaja, porque no tenía la caja. Y al no tener la caja no tenía referencia. Yo pensé al verla que era una New Soldier. Pero bueno, después de informarme me di cuenta que claro, las New Soldier llevan el destornillador Phillips y aparte llevan en la hoja el año en el que fueron construidas. En este caso no, es una Farmer, pero muy bonita. Y bueno, realmente creo que para las salidas al campo esta va a reemplazar a la Huntsman, porque es casi del mismo peso que la Huntsman, un poquito más pesada, obviamente es más grande porque es de 110 milímetros, 111 milímetros digo, contra los 91 de la Huntsman, pero tiene una hoja hermosa con apertura una mano, con un filo perlado acá que no saben lo que corta esta navaja. Espero que no se me desafile nunca porque no tengo idea cómo afilar eso. Va a ser bastante complicado afilarlo como viene de fábrica. Me gusta mucho que viene con bloqueo de hoja, con sistema Linear Lock. Y también tiene con sistema Linear Lock, algo que me gustó muchísimo, esta multiherramienta que es la del destornillador con abrelatas, abre botellas y quita aislante de cables, pelacables, que cuando se traba, esta se traba a 90 y cuando traba a 180 queda también bloqueada con un Linear Lock, lo cual nos da una herramienta muy robusta de trabajo, muy firme. La verdad que eso me gustó muchísimo, así que bueno, creo que voy a reemplazar a la Huntsman. O sea, la Huntsman que está hoy viviendo ahí en la mochila de salidas. La vamos a sacar la mochila, vamos a poner la Forester y la Huntsman pasará al nuevo EDC, porque no les comenté, me robaron el EDC que yo tenía, así que bueno, perdí algunas cosas que quería mucho, como la Wenger esa con bloqueo de hoja, la S13 la perdí, la robaron. Y perdí también una multiherramienta y un par de pavadas más, pero lo que más lamento... Y perdí todas las tarjetas de crédito, pero bueno, eso lo anulé y ya las recuperé todas, ya me las mandaron de los bancos. Pero lo que más lamento es haber perdido la Wenger S13 porque bueno, esas no se consiguen. Bueno, volvemos a esta. ¿Qué otra cosa tiene muy interesante? Tiene una sierra espectacular. Ya la probé. Lo que come en madera esta sierra es increíble. Es increíble. Así que bueno, estoy muy contento con la Farmer. Bueno, las funciones que tiene, como ya les he dicho, hoja principal, sierra, el destornillador con bloqueo, tiene el típico abrelatas de Victorinox. Este sí es del mismo tamaño que el que vienen las de 91, porque la multiherramienta esta no, es un poco más grande. Las de 111 milímetros tienen una multiherramienta más grande. Y bueno, acá atrás tenemos el destornillador y tenemos un son escariador sin ojal. Así que bueno, muy linda la navaja esta, me encantó. Tiene una leyenda en la hoja, que por acá tiene una leyendita. A ver si podemos enfocar. Ahí está. Victorinox Swiss Made. Y bueno, la verdad que este formato de One Hand para abrir es
es muy cómodo. Yo al principio no me gustaban, ¿eh? Yo digo que veía ese agujero ahí en la hoja y me parecía bastante feo. Pero después tenerla en la mano y usarla realmente es muy cómoda. La verdad me gusta mucho la navaja esta como se porta. Está muy buena, muy buena. Me gustan los colores, me gusta el formato. Es la primera que tengo en este tamaño y la verdad que me parece que llegó para quedarse. Me encantó esta navaja, me encantó. Bueno, con esta navaja vamos a hacer ahora un unboxing de algo nuevo que compré que se los quiero mostrar. Así que pasamos al unboxing. Pero antes de hacer el unboxing, lo que les quería mostrar es, miren la nueva tabla que tengo para asados y demás. Está increíble. Me la hizo mi amigo Daniel, que le mando un abrazo gigante. Pero miren el detalle, ¿eh? Corte a 45 grados, el bisel está a 45 grados, un nivel de terminación espectacular, una madera de re primera y una textura tiene increíble. Así que me da lástima usarla para cortar la carne porque está hermosa mi nueva tablita. Bueno, ahora sí, vamos al unboxing y les muestro qué es lo que tengo. Bueno, miren qué pedazo de cajota que me han mandado. Vamos a empezar a abrirla. No sé bien por dónde voy a empezar, pero vamos a ver. Vamos a empezar por acá. Vamos a usar la Forester para abrirlo. Vamos a sacar esta capa de nylon que tiene. Muy bien. Vamos a cortar por acá arriba. Muy bien empacada, ¿eh? Vamos a agradecer al amigo Sergio, que fue el que la envió. Es al que le compré este producto que les quiero mostrar. Bueno, ya tenemos la caja casi a la vista. Bueno, vamos a sacar la tapa. Qué pedazo de caja, ¿eh? Es el unboxing más grande que hemos hecho en el canal. Muy bien, ya abrimos la caja, abrimos la otra tapa. Y les voy a develar qué es lo que tiene esto. Bueno, primero, goma espuma, que me va a venir bárbaro para hacer una contención. ¿Qué más? ¿Qué más? Cartón. Acá tiene un paquete importante. Lo vamos a abrir. Acá viene la cajita. No se la voy a mostrar porque si no rompemos el entusiasmo. Y acá está. Bueno, ¿qué van a decir? ¿Qué es ese pez martillo que
acabo de sacar. En lugar. Bueno, estos amigos no es ni más ni menos que mi nueva ballesta. Es la nueva ballesta que compré. Vamos a ver, el amigo Sergio se pasó con el embalaje. Muy bien embalada. Yo le doy hincapié y que tenga mucho cuidado con el embalaje porque en las empresas de transporte a veces no son muy cuidadosos. Estas son las aretas que trae de fábrica. La ballesta está a estrenar. De hecho la compré usada, pero la persona que me la vendió no la pudo usar porque no tenía dónde probarla. Así que hizo solo 2 o 3 tiros de prueba. Así que está a estrenar la ballesta. Bueno, ahora sí te van a dar con mucho cuidado por donde corto. Porque puedo cortar la ballesta. Bueno, me vienen muy bien toda esta goma espuma para hacer contención. Me viene genial. Muy bien cuidadas las poleas. Muy bien cuidado. A ver esto. Vamos a volver acá. Bueno. Y acá estaría mi nueva ballesta. Que no es otra que la Sniper 370 de Centerpoint. La verdad es una ballesta preciosa. Estuve disparando con ella cuando fui a Valle Azul y bueno, me encantó. Me encantó. Tiene este sistema para la culata tipo AR-15 que está muy bueno y tiene muchísima potencia. Es una ballesta súper potente. Así bueno, ya le vamos a estar haciendo las pruebas del caso. Ahora lo que sí, vamos a ir abriendo, vamos a acercar la cámara. Vamos a ir abriendo la otra bolsita. Vamos acá. A ver qué viene acá. Tiene que venir la miga. Tenemos más goma espuma. Más goma espuma. Muy bien. Acá viene el manual original de la Sniper. Viene, ¿qué más? Bueno, este es la cuerda para tensar la ballesta. Son ballestas muy potentes. No la puedo tensar a mano como la china, la ballestita china esa que yo tengo, que les mostré en los videos. Esta ballesta, si no tenemos la cuerda esta, no la podemos tensar. ¿Qué más tenemos acá? Bueno, publicidad. Más publicidad. Todo esto porque está la ballesta nueva. Miren, hasta el paño viene cerradito en bolsa. Ah, esto está nuevo. Esto no lo uso nunca. Esto es el quiver. ¿Sí? Acá van las flechas. Las flechas van colocadas acá. Y esto va colocado debajo del arco de la ballesta. Y entonces tenemos ahí a disposición nuestras flechas cuando querramos usarlas. Está nuevo. Está hasta duro de poner porque no tiene uso. ¿Sí? Bueno, obviamente estas flechas están sin las puntas porque embalarlas con puntas es peligroso. Bueno, vamos a seguir desembalando.
Ya tenemos la mira telescópica. Mira telescópica camuflada. Que vaya arriba. A ver si es 1000 dot. No, lamentablemente no es 1000 dot. Por lo que no me va a servir para la ballesta. Vamos a tener que venderla. Porque esto para ballesta no sirve. Bueno, muchachos. Y lo que me está faltando. Que se ha olvidado de embalar el muchacho este. Ah, no, acá está. Acá está, no digo nada, Iba a decir que se había olvidado de embalar el pedal de la ballesta, pero acá está. Esto es fundamental, esto va acá. Sin este pedal no puedo cargar la ballesta. Así que ahí está la ballesta terminada. Bueno, muchachos, espero que les haya gustado, que hayan disfrutado el video. Y pronto vamos a estar haciendo pruebas. Así que quédense ahí, activen la campanita. Así ven las pruebas de la Sniper 370 que vamos a estar haciendo el fin de semana seguramente. Amigos ballesteros, bueno, acá tengo mi nueva adquisición. La Sniper 370. Bueno, está nuevita en caja, lista para usar. Lo único que no trae es la mira original, porque el chico que me la vendió, la mira la había vendido por otra parte, así que bueno, me la mandó con esta mira. No me gusta la mira, así que bueno, la tendremos que cambiar, pero bueno, está hermosa mi Sniper. Estoy súper contento con la balletita. Así que bueno, se las quería mostrar, chicos. Abrazo grande.